Ito ya po may isang 18 years old nga lalaki na iturong iti ospital kalpasan nga nabagkong na ito ay ijay La Trinidad. Dato'y nagbagkong kinkwa na ket hanpay apo nga nabirukan. Iti sabaling nga bangir, iti matapo munisipyo iti La Trinidad, niturong matlang iti ospital iti may isang individual. Iti katagtawan iti 29, kalpasan nga kinabkabil or dinandanog na ito iti nagkautang kinkwana. Ay nako, kaya magbayad na po kayo ng inyong mga utang. Kanayunan nga detalye, Patrol number 6, Bombo Novi Organo, i-bombo mo. Bombo Jordana, mabirbirok ti may sa alalaki kalpasan a binagkong na ti 18 anyos alalaki iti sango ti Tolding Building sa Trinidad, Bengueta. Iti investigasyon kila Trinidad Municipal Police Station, bayat nga dati ruwar ti biktima nga gururay ididinumtan ti suspect kan inasitgan na ti biktima akinatungtong da ito sumagmo na minutos tinapalabas may sa minor de edad a babae ti rinumwar katitan anadaan iti misunderstanding tinagbaetan ti biktima ken ti suspect. Itagon daway nang irwar ti suspect ti ice pick katitan nga inulit-ulit ti suspect a binagkubagkong ti biktima iti nagduduma apaset ti bagina. Kalpasan tinapasamak ti maray ti suspect ti saana a mariro a direksyon na iturong mati biktima ti ospital kat manarimaan maten ti panang anupda iti suspect. Kabayatan na napasamak mati insidente ti panagdanog ti sango ti CCDC poblasyon na Trinidad, Bengueta. Ti suspect kat nabigbiga may sa residente kan iti buyagan ng Trinidad, Bengueta kan adanda ito iti husto nga edad. May basar ti investigasyon matlang iti La Trinidad Municipal Police Station kan sigun matlang iti complainant a 20 ket 9 anyos a lalaki nagapodag ito iti maysa awatwatan sa jay poblasyon na Trinidad, Benguet kadwa na ti kasinsin na idi nakita da ti suspek. Itamat nga na impalagip ti biktima ti utang ti suspek a nagresulta iti nabara at tungtungan dagitoya. Nakapungtot ti suspek katita na pinagsasawa ken nag-sign language daytoy wenno nag-middle finger iti sango iti complainant. Kalpasan ti dayta kilat mo dinanog-danog ti suspect ti biktima agingga anaawanan daytoy iti puot. Nakariing mat iti biktima ngem addan daytoy iti ospital. Ti kaso matanan iti insidente iti panagdanog ket ni-refer matan iti masatnan a barangay. Patrol sa isa, Bombo Novergan. This is Bombo Radio Philippines, number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!